Hafoin to'o mai Timor-Leste iha kuarta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Austrália Anthony Albanese hala'o enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika Timor-Leste, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Dili. Enkontru ida-ne'e sai parte husi esforsu kontinuidade atu hametin liután relasaun diplomátika, parseria estratéjika no amizade istórika entre Timor-Leste no Austrália. Enkontru entre líder másimu Timor-Leste ho Austrália ne'e hahú iha tuku 10 liu minutu 30 dadeer, simu ho serimónia ofisiál inklui guarda de onra iha dalan protokolu Palásiu Prezidensiál hodi presta onra boot ba vizita Primeiru-Ministru Austrália nian. No iha tuku 10 liu 50, líder na'in-rua hala'o enkontru restritu iha gabinete prezidente hodi diskute asuntu estratéjika ne'ebé liga ho kooperasaun bilaterál, dezenvolvimentu sustentável, seguransa rejionál no parseria iha área edukasaun, ekonomia no mudansa klimátika. Depois iha tuku 11 liu minutu 10, oras Timor-Leste, enkontru kortezia iha salaun Prezidente Nicolau Lobato ho partisipasaun delegasaun nasaun rua nian, troka prezente ofisiál, foto hamutuk no deklarasaun simbólika Meet the Press hodi reafirma komitmentu líder na'in-rua ne'e ba relasaun amizade entre nasaun rua Timor-Leste no Austrália. Vizita kortezia ne'e remata iha tuku 11 liu minutu 35, ho partida onoravel Primeiru-Ministru Austrália husi Palásiu Prezidensiál marka enkontru diplomátiku ne'ebé importante no estratéjiku ba futuru relasaun entre Timor-Leste ho Austrália. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.